Ад інвентарызацыі да калектывізацыі ў бізнес-асяроддзі старыя будынкі Оршы атрымліваюць новае жыццё. Дзень роднай мовы адзначаюць у краіне. У 13 краінах свету праходзіць адбор на славянскі базар у Віцебску, а кассы абласнога цэнтра рыхтуюцца да старту продажу квіткоў на форум. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Па дадзеных камітэта дзяржкантролю у Беларусі каля 3,5 тысяч будынкаў, якія не выкарыстоўваюцца. Задзейнічаць квадратныя метры даручэння кіраўніка дзяржавы. Толькі ў Аршанскім раёне падчас інвентарызацыі выяўлена больш за 600 падобных будынкаў. Сёння раён жыве ва ўмовах перазагрузкі і знайсці прымяненне пустуючым карпусам патрабавання часу. Тым больш, што указ 506 аб развіцці Аршанскага раёна дапамагае мясцовым уладам хутчэй знайсці новых уладальнікаў. Орша ў савецкі час была магутным прамысловым вузлом, які грымеў на ўвесь Саюз. У 80-е тут налічвалася больш за 30 прадпрыемстваў. Помнікам таму часу называюць вось такія, сёння шэрыя і знежывелыя вытворчыя карпусы. По результатам инвентаризации на территории Аршанского района было выявлено 624 объекта неиспользуемых и неэффективно используемых объектов. Это объекты, как относящиеся к республиканской форме собственности, коммунальной форме собственности, имущество открытых акционерных обществ и иных юридических лиц. Это имущество Белкопсоюза. В отношении этого имущества составлен перечень. Знайсці прымяненне сотням тысяч незапатрабаваных квадратных метраў задача няпростая, але вырашальная, гавораць у раёне. У пацверджанне факт, толькі за апошнія паўгода ў гаспадарчы абарот увялі 5-ю частку невыкарыстоўваемых будынкаў. Аварыйныя зносяць і расчышчаюць плошчы пад новае будаўніцтва. Сур'ёзна генераліць сваю тэрыторыю завод «Легмаш». Территория была 21 гектар. В течение последних 2 лет территория уменьшилась, и сегодня она составляет 16 гектар. Передали городу 5 гектар земли. Значит, на этой территории мы ввели в хозоборот путем сноса, демонтажа порядка 22 зданий и сооружений. Здания и сооружения эти были аварийные. Значит, ввели в хозоборот путем продажи с аукциона 4 здания сооружения. И продолжаем также работу вести по дальнейшему демонтажу. Жывым будынкам шукаюць новых уладальнікаў. Знайсці гаспадара трэба і былому заводу жалезабетонных вырабаў, а гэта 70 збудаванняў. Зацікаўленасць у набыцці ўжо выказалі 4 інвестары. Пры гэтым спробы прадаць комплекс апошнія 2 гады былі марнымі. Мясцовыя ўлады адзначаюць, прывабным для бізнесу Оршу зрабіў 506 указ. Акрамя прэферэнцый, падатковых ільгот і мараторыя на праверкі, у ім прописаны і спрошчаны парадак рэалізацыі невыкарыстоўваемай маёмасці. Аршанскаму райвыканкаму далі права распараджацца аб'ектамі, якія знаходзяцца ў рэспубліканскай уласнасці. Такую ж магчымасць раённым уладам у бліжэйшы час прадаставіць і вобласць у дачыненні аб'ектаў уласнасці камунальнай. Это позволит сразу же и готовить объекты к продаже и продавать их как можно быстрее. Для этого для объектов государственной формы собственности и юридических лиц, акции которых более 50% принадлежат государству, право предоставлено отчуждение без техпаспортов и свидетельства о госрегистрации. Эта обязанность по изготовлению этих документов и по осуществлению госрегистрации возлагается уже на покупателя. Опять же, это позволит намного быстрее ускорить процесс продажи и удешевит затраты. Хочется, чтобы это было под производственную направленность. Я говорю это открыто, и мы понимаем, что торговля – это хорошо, но все-таки для того, чтобы действительно иметь необходимую добавленную стоимость и выполнять все поручения главы государства, должна быть производственная направленность, выполнение работ. Выдатны прыклад 2 буйныя аршанскія холдинги «Белас» и МТЗ. Ацаніўшы цяплічныя умовы вядзення бізнесу ў рэгіёне, флагманы машынабудавання ўзялі пад крыло праблемныя прадпрыемствы, завод прыбораў аўтаматычнага кантролю і аршанскі інструментальны. Пустуючыя плошчы зразумела прыкладаюцца. На пляцоўцы інструментальнага завода МТЗ збіраецца разгарнуць некалькі вытворчасцяў. Гідрапад'ёмнікаў, фрэз, дыферэнцыялаў. Памяшканні ёсць, засталося расставіць станкі. Подготовлен
перспективный план развития инструментального завода до 2023 года. В соответствии с этим планом будет продолжена уже на существующих задействованных площадях реализация проекта организации современного металлообрабатывающего и вспомогательного инструмента. Кроме того, на неиспользованных площадях будет предусматриваться реализация 4 инвестиционных проектов. Не праз сціплыя дзверы з тарца, а праз цэнтральны ўваход старога бытавога корпуса запросіць наведвальнікаў новы сервісны цэнтр МТЗ. Пакуль дзверы на замку, у памяшканнях ціха, але зусім хутка сітуацыя зменіцца. Будынак сталовай перададуць гораду, а на пустыры абсталююць стаянку для трактароў на продаж. Вось так з мёртвага грузу ў актывы павінны перайсці яшчэ 5000 будынкаў у Аршанскім раёне, каб працаваць на карысць эканомікі рэгіёну, а не висеть каменем на яго шыі. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Михаил Христофоров. Навіны, Аршанскі раён. Першыя ўзнагароды беларускіх вытворцаў на буйной міжнароднай выставе «Продэкспо», якая ў гэтыя дні праходзіць у Маскве. Адразу 2 залатыя медалі заваявала прадукцыя мінскага завода вінаградных він. Залаты дубль нашы вытворцы атрымалі за моцны алкагольны напой і віно пеністае. Выставка номер 1 российской «Продэкспо» уже давно говорят. С нее стартует сезон для всей продовольственной отрасли страны. И не только. Хорошо начать год, чтобы также успешно его провести. В Москву съехались сегодня более 2500 производителей из 69 стран мира. Минский завод виноградных вин к «Продэкспо» подошел с укрепленными позициями на внешних рынках и растущим объемом экспортных поставок. За минувший год экспорт предприятия вырос почти на 14% и составил более 7 миллионов долларов. Продукция белорусского предприятия отгружается в 24 страны мира. По результатам 2018 года экспорт нашей продукции составил более 24%. Мы смогли не только нарастить объемы, но и расширить географию поставок. Так, к примеру, в конце прошлого года мы заключили контракт на поставку наших крепких алкогольных напитков в Польшу. В копилке предприятия более 250 медалей и дипломов важнейших международных конкурсов и дегустаций. И эта команда работает вместе уже почти 20 лет. Капитан – настоящий профессионал. Генеральный директор Иван Троцкий – единственный в Беларуси доктор технических наук, получивший ученую степень в сфере виноградного виноделия. Его знания и опыт позволили Минскому заводу виноградных вин внедрить технологию производства шампанского согласно требованиям государственного стандарта 1937 года методом индивидуальной шампанизации в агротофорах. Это то, что оценили российские коллеги, и то, что впечатлило во время визита в Минск Жерара Депардье, который отметил качество и интересный вкус белорусского шампанского. К слову, сотрудничество Минского завода виноградных вин и знаменитого киноактера получило продолжение. Предприятие сегодня выпускает именной крепкий продукт «Жерар Депардье», который поставляется в крупнейшую французскую торговую сеть. Выставка «Продэкспо» поддерживает высокий статус не только международного отраслевого смотра, но это и символические ворота на российский рынок. Своеобразной въездной визой сюда как раз можно считать дегустационный конкурс выставки. В этом году здесь 375 компаний из 31 страны мира. Все судьи имеют квалификацию Международной школы виноделия со штаб-квартирой в Лондоне. Это тоже приумножает ценность победы в «Продэкспо». Для вручения наград приглашаются наши белорусские друзья, Минский завод виноградных вин. Главные критерии оценок судей – вкус, качество сырья и чистота продукта. У Минского завода виноградных вин в этом году золотой дубль за крепкий алкогольный напиток и вино игристое. Шампанское очень насыщенное, красивое. Все тона линии чистые и выразительные. Это реально очень сложно даже в классическом производстве сделать. А уж картофор – это действительно высший пилотаж. Это очень мягкая водка и вместе с тем со своей структурой узнаваемой. Это важно. Чтобы добиваться таких высоких результатов, нужны современные производственные мощности. У Минского завода их 3 – в Минске, Бресте и Чашниках. В столице производят виноградное вино, и здесь, например, первыми в стране внедрили холодный розлив, который исключает термическую обработку и обеспечивает сохранение всех свойств этого благородного напитка. В Бресте делают крепкие спиртные напитки и сидры, а в Чашниках – высококачественный спирт. На каждой площадке используют передовые технологии. В успешной работе на внешних рынках наше предприятие планомерно двигалось последних несколько лет. Мы осваивали новые виды продукции и улучшали свое качество. Результаты «Продэкспо» и других международных конкурсов показали, что мы реально на правильном пути. И мы смогли же создать бренд
авторитетный и известный во всем мире, такой как белорусские алкогольные крепкие напитки. И также мы смогли освоить производство шампанских вин, которое ничем не уступает по качеству известным маркам. Полученная сегодня награда для производителя не повод сбавлять обороты. Сейчас на экспорт уходит каждая 4-я бутылка крепкого алкоголя, выпущенная Минским заводом виноградных вин. После очередного признания на Продэкспо, говорят эксперты, желающих купить то, что сделано и розлито в Беларуси, будет еще больше. Працягваем выпуск. Нацыянальны адбор на конкурсы міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску сёлета ўпершыню пройдзе ў Оршы. Ён запланаваны на 16 сакавіка. За права прадставіць Беларусь на дзіцячым і дарослым вакальных конкурсах паспрачаюцца па 10 выканаўцаў. Нацыянальныя адборы зараз праходзяць у 13 краінах свету. Арменія, Малдова і Балгарыя ўжо вызначыліся са сваімі прадстаўнікамі. У пачатку сакавіка адбор пройдзе ў Грузіі. Сёлета арганізатары славянскага базару у Віцебску вырашылі адмовіцца ад паўфінала дарослага конкурсу. Замест гэтага краіны-удзельніцы больш грунтоўна падыйдуць да ўнутранага выбару сваіх прадстаўнікоў. Гэта дазволіць павысіць узровень вакальных спаборніцтваў на міжнародным форуме мастацтваў. На днях свайго канкурсанта шукалі ў Казахстане. Вакалісты з гэтай краіны неаднойчы станавіліся ўладальнікамі прэмій дарослага конкурсу. А ў 2015-м Димаш Кудайберген заваяваў гран-пры. Удзел у нацыянальным адборы сёлета прынялі больш за 30 вокалистов. В этом году дирекция особое внимание обратила на конкурс, потому что это неотъемлемая часть нашего фестиваля «Славянский базар Витебский». И конкурсы проходят в национальные отборы многих-многих стран. Уже прошли страны Южной и Латинской Америки, состоялся отбор в Казахстане. Буквально на днях состоится отбор впервые в Великобритании. Ну и, конечно же, наши постоянные партнеры – это страны Прибалтики, это и Латвия, Литва, и Эстония. В этом году впервые пройдет европейский отбор, который как раз-таки состоится в Риге 16 марта, в котором примут участие не только страны Прибалтики, а также еще и Германия, Швеция, Швейцария, Финляндия и Норвегия. К нашему фестивалю очень большое внимание. Действительно разгорается на национальных отборах в разных странах борьба, а мы, конечно же, лучших из лучших будем ждать в Витебске на главной сценической площадке фестиваля. Заўтра, 22 лютага, стартуе продаж білетаў на некаторыя мерапрыемствы міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Гэта лядовыя шоу ў палацы спорту і асобныя праекты на сцэне летняга амфітэатра. Першыя 3 дні квіткі можна будзе набыць выключна ў касах абласнога цэнтра. 25 лютага яны стануць даступнымі ў інтэрнэце. Нагадаем, міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску сёлета пройдзе з 11 да 15 ліпеня. Дадатковыя мерапрыемствы запланаваныя з 8 до 10, а таксама 16 і 17 ліпеня. Радыё Віцебск увайшло ў дзясятку найбольш папулярных станцый сярод слухачоў. Адметна, што канкурэнцыю нашым калегам складалі радыёхвалі, якія вяшчаюць на ўсю краіну. У агульнарэспубліканскі рэйтынг сярод рэгіянальнага радыё трапілі толькі Віцебск і Гродна. У падобны спіс радыё абласнога цэнтра ўваходзіць не ўпершыню. Сёння радыё Віцебск вяшчае ў прамым эфіры не толькі на тэрыторыі нашай вобласці, але і на Гродзеншчыне, Магілёўшчыне і ў сталічным рэгіёне, а таксама ў прылеглых раёнах Латвии, Литвы и России. Аудитория радиохваль звыш 2 мільёнаў чалавек. Віншуем наших коллег. Тэлекавярня «Вячэрні Віцебск», якая штодзень адчыняе дзверы на тэлеканале Віцебск, напярэдадні Дня абаронцаў айчыны стане імправізаванай вайсковай казармай. У эфір да вядучых Ксенія Асмалоўскай і Івана Павючэнка завітаюць прадстаўнікі абласной і гарадской улады, а таксама рэктар адной з ВНУ Віцебска. Аб'ядноўвае гэтых гасцей адно, усе яны праходзілі тэрміновую службу. Успомніць свае вайсковыя будні ім дапамогуць незвычайныя конкурсы. Для прыкладу, гасцям прыйдзецца апрануць противогазы на хуткость, почистить бульбу и нават подшить каўнер до гимнастерки. Я, например, очень удивилась, когда увидела, что самые высокопоставленные чиновники на самом деле до сих пор умеют заправлять по уставу кровать, чистить быстро картошку, правильно надевать противогазы, собирать и разбирать магазин и автоматы. В общем, было здорово. Они на самом деле большие молодцы. Кроме этого, они поделились своими воспоминаниями о службе в армии и призвали молодежь служить в ней. Ну, а я призываю всех телезрителей обязательно к просмотру программы «Вечерний Витебск». Обязательно. Самы мужны эфір «Вячэрняга Віцебска» глядзіце 22 лютага ў 19 гадзін вечара на тэлеканале «Віцебск». На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленне синоптыкаў. Партнёр прогнозу надвор'я — фирменная гандлёвая сетка «Ганна». Что такое доверие? Когда открыто проявляешь свои чувства.
Доверие появляется тогда, когда переживаешь впечатления вместе. Когда делишься секретами с теми, кто их сохранит. Когда заботишься о своих близких и выбираешь качественные продукты, такие как у Ганны. Разнообразие на каждый день. Ганна. Хозяйки нам доверяют. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночны 6-11, парывы да 15-20 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу -8-13, днём ад 3 до 8 градусаў марозу. У Віцебску таксама будзе воблачна з праясненнямі без істотных ападкаў. Тэмпература паветра ўначы -10-12, днём 5-7 градусаў ніжэй за 0.